Sevgili izleyiciler, sağlığım için her şeyin bu bölümünde aslında çoğumuzun hayatını derinden etkileyen bir problemi, bir hastalığı konuşacağız. Horlama ve uyku apnesi sendromu ve tedavisi. Bu konuda bize kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Dilaver Öztuğran bilgi verecek. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sohbetimize başlayacağız. Ancak sevgili izleyiciler, kendiniz ya da bir yakınınız ya da eşiniz horluyorsa, horladığınızdan ya da horlamadan muzdaripseniz lütfen programımızın bu bölümünü kaçırmayın. Horlamanın da çaresi var. Uyku apnesinin de çaresi var. Bunları bize Profesör Doktor Dilaver Öztuğran anlatacak. Şimdi ise sırada iletişim bilgilerimiz var. Çevremizdeki çoğu kişiye baktığımızda bir kere insanlar kendileri horladıklarını bilmezler. Horladıklarını bilenler de hani bunun ciddi bir problem olduğunu düşünmezler. Horlama nasıl bir problemdir? Bir hastalık mıdır yoksa normal midir? Yani uyuduğumuzda hepimiz horlayabilir miyiz? Şimdi bizim tabii işin bir komik yanı var. Yani horlama kısmı hepimizin güldüğü, hatta kayda alındığında kendi kaydımızı izlediğimizde bile güldüğümüz, komik gelen bir kısım var. Bir de bizim asıl ilgilendiğimiz işin ciddi kısmı var. Yani horlamayla başlıyor ama daha sonra genelde bunu eşler çok güzel tarif ediyorlar. Bir süre sonra nefes kesilmeye başlıyor. Ve biz ona asıl işte tıkayıcı tipte horlama hastalığı diyoruz. Yani masum horlama kısmı var. Horlar mı? Erkeklerin çoğu horlar. Menopozdan sonra kadınların da çoğu horlar. Kilo alırsa aşırı kiloya bağlı horlanır. Burun tıkalıysa horlanır. Çok basit nezleyken bile insanlar horlayacaktır. Ama tekrar söylüyorum, bizim asıl endişe ettiğimiz horlama periyodunun dışındaki nefes kesilmesi ve nefes kesilmesinden sonra büyük bir sesle, büyük bir gürültüyle yeniden uykun faaliyete geçmesi. Yani bir horlama kısmı var, o komik olan kısmı. Bir de o tıkayıcı tipte olan, yani yaşamı tehdit eden, kişiyi tehdit eden, sağlığını ciddi biçimde bozan hastalık kısmı var. Peki tıkayıcı uyku apne sendromu belirttiğiniz, vurguladığınız gibi neden yaşamı tehdit ediyor? Ne gibi problemlere yol açıyor? Şimdi çok izin verirseniz çok kısa anlatmak istiyorum. Tabii. Kişi uykuya başladı. Oksijeni normal, karbondioksit olması gereken seviyede. Horlama başlıyor. Horlama başlıyor. Horlamada aslında amaç solunum yolunun tıkandığını gösteriyor. Yani orada solunum yolunu bir şeyler tıkıyor. Neresi? 3 seviyede olabilir. Yani aslında 4 seviye. Bir santral olabilir. Yani beyinle ilgili kısmı olabilir. Bundan çok bahsetmiyoruz çünkü çok nadir görülüyor. Ancak uyku testinde görülüyor bu. İkincisi burunla ilgili olabilir. Damakla ilgili olabilir. Gırtlakla ilgili olabilir. Bir yerde, bir seviyede bir tıkanma var. Ve hava orayı geçmekte zorlanıyor. Bu arada ses yapıyor. Kişide ne yapıyor? Kişide oksijen düşmeye başlıyor. Oksijen düştükçe karbondioksit artmaya başlıyor. Ve o apne dediğimiz nefessiz kalma sürecine girdiğinde de oksijen aşağı kadar iniyor. Yani öyle ki 60 seviye, %60'lara, %50'lere kadar inen seviyeler görüyoruz. Bu arada yaşam bitmek üzere. Yani mesela %60 saturasyon dediğimiz oksijenin düşmesi herhangi bir ameliyatta anestezisi monitörün önünde olsa hepimiz panik oluruz. Ama bu kişiler uykuda, normal uyku sırasında oksijenleri düşüyor ve gitmek üzere. Yani yaşamla öbür taraf arasında gitmek üzereyken artan karbondioksit solunum merkezini uyarıyor ve yeniden solunum başlıyor. Yani durmuş solunumu karbondioksit uyarmaya başlıyor. Tabii enteresan, orada karbondioksitin narkozuna da giriyor. Önce bir narkoz havasına giriyor. Horlayan kişiler kendi horladığının farkına varmadığı gibi biraz önce anlattığım uykuda nefes kesilmesi, aslan kükreyerek gibi yeniden uyanma, kalbin değişmesi, oksijenin düşmesi, bunların tümünden kişinin haberi yok. Niye? Çünkü narkozda. Bu hastalar, hasta diyorum artık çünkü buna biz hastalık adını veriyoruz. Kendi uyuduklarının farkında değillerdir, uyandıklarının farkında değillerdir. Etrafı her defasında öldü mü diye bekler. Şimdi çok tipiktir, horlama başlıyor. Sonra bir sessizlik. Yanındaki bekler.
bekler ne zaman solunum başlayacak diye. Sonra diye birdenbire yeniden gürültülü bir şekilde başlıyor. gürültülü bir şekilde yeniden hava almaya başlar. Bu arada herhalde uyanmıştır diye tahmin edersem uyanmıyor. Çünkü tamamen narkoz altında. Bu gecede 10 defa, 20 defa, 30 defa, 200 defa, 300 defa olabiliyor. Peki bu saydığınız yakınmalar kalp krizine de ya da uykuda ölümlere de yol açabiliyor mu? Şimdi bu işin tabii en korkutucu boyutu. İnsanlar genelde uykuda ani ölüm sebeplerinden biridir dediğimizde bu horlama hastalığını ciddiye almayı başlıyor. Ölüm sebebi olabilir mi? Olabiliyor. Niye oluyor? Çünkü kalp ritmini bozuyor. Ne yapıyor? Kalp ritmi düşmeye başlıyor. Yani nabız düşmeye başlıyor. Nabız düşmeye başladıkça kalbin beslenmesi bozulabiliyor. Dolayısıyla uyku tıkayıcı tipli horlama hastalığı sadece etrafı rahatsız eden bir gürültü değil. Ne yapıyor? Kalbi bozuyor. Tansiyon hastası yapıyor. Çünkü uykuyla uyanıklık arasındaki süreç içinde adrenalin yükseliyor. Yani efedrin yükseliyor ve bu hastayı tansiyon hastası yapabiliyor. Nabız değişikliği yapabiliyor. Bradikardi yapabiliyor. Ve daha önemlisi kilo almasına sebep oluyor. Aslında kilo almayı çok mantıklı biçimde açıklayabiliriz. Nasıl, ne alaka? Şimdi ben Ne onu alaka? merak ettim. Kişi uyanıyor ama uyandığının farkında değil. Beden dünyanın en akıllı yaratığı aslında. En akıllısı. Ne yapıyor? Beni uyandırıyor diyor. Muhtemelen dışarıda savaş var diyor. Beni cepheye kaldırıyor, nöbete kaldırıyor diyor. Savaşın sonu kıtlıktır. Kıtlığa girmemek için de ne bulursa depoya atmaya başlıyor. Şimdi o kadar talihsiz bir şey ki kilo horlama yapıyor. Horlama kilo arttıkça apneye dönüşüyor. Apne arttığı zaman kilo artıyor. Artan kilo apneyi daha da derinleştiriyor. Tamamen bir kısır döngü. Bir kısır burada döngü. söz Biz konusu. şimdi hastalara diyoruz ki işte gidin kilo verin gelin. Kilo veremiyor. Yani apne hastası aylarca uğraşır, kilo vermek için uğraşır. 3 günde geri alır o kiloyu. Dolayısıyla bu tamamen bir bilim. Tamamen parametrelerin göz önüne alınması gerekiyor. Ve her parametrede her değişik horlama apne skorunda farklı tedaviler gerçekleştirmek gerekiyor. Tedaviye geleceğim ama şimdi aslında çok önemli bir probleme değiniyorsunuz. Ekran başında bizi izleyen kişiler hangi belirtileri varsa bir uzmana başvurmalılar. Biz buna Epworth skalası diyoruz. Aslında çok basit şeyler. Hastaya çok basit şeyler soruyoruz. O bize cevap veriyor ama o arada test yaptığımızın farkında. Bir, ağır bir öğlen yemeğinden sonra uykunuz gelir mi? Eğer uykunuz geliyorsa bu 1+. Otomobil kullanırken uzun bir yolculukta uykunuz gelir mi? 3, akşam yemeğinden sonra televizyon karşısında uyur musunuz? Konsantrasyonunuzda bozukluk var mı? Sabah yataktan zor kalkıyor musun uzun süre yatmanıza rağmen? Çünkü bu hastalar isterse 12 saat uyusunlar, gerçek anlamda uyumazlar. Uzun süre boşta kaldıklarında uyur bunlar. Yani bu saydıklarımızın çoğu şeydir aslında. Mesela televizyon karşısında uyunur mu? Uyunur. Ama nasıl uyunur? Ayaklarınızı uzatmışsınızdır, rahat bir pozisyonda uyuyabilirsiniz. Biz apne hastasını aslında doktorun muayenesinde bekleme salonunda tespit edebiliyoruz. Eğer biraz bekletmişseniz o hastayı, ortamda sessizse 3 dakika sonra uyumaya başlar. Gelirsiniz koltukta böyle uyur. Profil var mıdır? Belli bir profil vardır. Bunlar daha çok kısa boyunlu, şişman, hafif obez sayılabilecek bu erkek profili. Kadınlar daha az görüyoruz ama kadınlarda da çok doğum yapmış ya da kilo almış, menopoz sonrası kadınlarda da bunu görüyoruz. Apne kadınlarda gerçekten daha az. Yani bizim maske ya da herhangi bir tedaviyle uğraştığımız bayan apne hastası çok az. Erkekler çok fazla. Bu biraz da yaşam biçimiyle ilgili. Aslında horlamanın tümü, masum horlamayla başlayacak olursak ya da apneye gidecek olursak bu bir yaşam biçimi aslında. Nasıl yani? Eğer spor yapmıyorsanız horlarsınız. Ne ilgisi var? Spor yaparak sadece vücudunuzdaki, karnınızdaki, omuzunuzdaki, kolunuzdaki kasları geliştirmiyorsunuz. Yaptığınız spor aynı zamanda yumuşak damağınızdaki kasları da ilgilendiriyor. Şimdi bir şeyin horlaması için kıvamının yumuşaması gerekiyor. Yani damağınız gevşemişse, küçük diliniz şişmişse, damağınız yağlanmışsa bu jöle gibi siz uyurken boğazınızı tıkayacaktır. Ne yapacaktır? Hava oradan geçerken sürekli vuracak. Bir gerginlik yok çünkü. Bu bir biçim. Eğer spor yapmıyor, sedanter yaşıyorsanız horlarsınız. Bakıyorsunuz kişiye zayıf, incecik, spor yapmıyor ama. Bu kişi de horlayabilir. Burnu tıkalıysa ağzı açar. Ağız açmak demek, şimdi dili tutan şey çenemizdir aslında. Dili başka tutan bir şey yok çünkü. Şimdi ağzım kapalıyken dilim önde.
Burun tıkanı olduğu zaman uyumak için ağzımı açtığımda, ben ağzımı 1 santim açtığımda yer çekimi var. Sırt üstü yatmış kişi düşünün. Dil arkaya 2 santim kaçıyor. Daha çok açtığınızda dil arkaya kaçıyor. Bu defa soluk aldığınız nefes oradan geçmek için mücadele vermeye başlıyor. Bir yandan küçük dil, eğer varsa iri bademcik, bir yandan sarkmış damak varsa sarkık damak, bir yandan arkaya kaçmış dil. Bunların tümünün arasından hava kendine geçecek yol bulamıyor. Ne yapıyor? Sağa solu vurarak, orada ses çıkararak, yani şey gibi düşünün. Nasıl elinizde serinlemek için kullandığınız yelpaze var, o ses çıkarıyorsa damak da öyle. Dolayısıyla spor önemli midir? Çok önemlidir. 2, eğer tok karnına uyumuşsanız, yemek yiyip uyumuşsanız horlamanız çok büyük olasılıkla mümkündür. Çok aşırı yorgunsanız horlarsınız. Eğer alerji ilacı ya da uyku ilacı almışsanız horlarsınız. Niye? Çünkü alerji ilaçları, uyku ilaçları yumuşak damağı gevşetiyor. Çok yorgunsanız bu da yumuşaktan pelte gibi yapıyor yani. Hani diyoruz ya, o kadar yorgundum ki pelte gibi uyudum. Bu aslında tümünde hastalığı tanımlıyoruz. Bu dediğiniz zaman uyku apnesine bağlı horlama mı? Bu bir horlama. Normal horlama mı? Bu bir horlama ama bunu siz sürekli yapacak olursanız, sürekli tok karnına uyursanız, sürekli burnunuz kapalı uyursanız, sürekli alerji ilacı alıp, uyku ilacı alıp uyursanız, alkol alıp uyursanız, alkol de öyle. Şimdi bunların tümünü aslında biz bir yere ayırıyoruz. Biz bunlara diyoruz ki bu bir hastalık değil diyoruz. Bu bir fizyolojik horlama. Yani ben tok karnına uyursam, hep kendime örnek veriyorum. Tok karnına uyursam horlarım diyorum. Aşırı yorgunsam ve yorgun uyuyorsam horlarım. Peki ne yapmak gerekiyor aşırı? Biraz dinlenin diyorum. Yani yarım saat, 1 saat uyumadan olabildiği kadar bir koltukta dinlenin, sonra uykuya geçin. Alkol almayın. Alacaksanız da erken alın. Midenizde alkol varken ya da alkolün etkisi varken mümkünse uyumayın. Peki şimdi şöyle, süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Horlama, özellikle tıkayıcı uyku apne sendromu, sorunun kaynaklandığı bölgeye göre bu sorundan nasıl kurtulmak mümkün? Çok kısaca Çok ne kısa. tür tedaviler var, Çok rica basit. edeyim size. Biraz önce anlattığım gibi şeyler, basit şeyler varsa yaşam biçimini değiştiriyoruz. Evet. Spor yapıyor, tok karnı uyuyor, kilo vermeye çalışıyor, alkol, alerji ilacı, uyku ilacı almamaya çalışıyor. Bununla geçmiyorsa hastayı mutlaka bir kulak mimaz muayenesi yapıyoruz. Burun tıkanıklığı varsa mutlaka burnu açmaya çalışıyoruz. Çok iri bademcik varsa, bu sadece erişkin değil, apne aynı zamanda çocuk hastalığıdır. Unutmayın bunu. Yani 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında apnesi olan çocuklar var. İri bademcik, iri genizot varsa bunu almaktan yanayız. Bütün bunlara rağmen geçmiyorsa mutlaka uyku testi yapıyoruz. Uyku testi bize ne veriyor? Bir skala veriyor işte. Oksijen bu kadar düşüyor, nefes durdu diyor. Kötü solunum var diyor. Bozuk uyku var diyor. Bize bir apne, hipopne endeksi çıkarıyor. Biz bunu derecelendiriyoruz. Diyoruz ki hafif, orta, ağır tipte, tıkayıcı tipte horlama hastalığınız var diyoruz. Hafifse basit tedbirler alıyoruz. Orta derecede ise olabildiği kadar cerrahiyle çözebildiklerimizi cerrahiyle, çözemediklerimizi maskeyle. Buna rağmen düzelmiyorsa, yani ağır bir apne varsa o zaman mutlaka maske öneriyoruz. Maske nedir? Maske bir pompa aslında. O anlattığım küçük dil, damak arasında havanın geçmesine yardım ediyor. Yani nasıl otomobilin lastiğini şişiriyorsunuz, o daracık sübaptan havayı veriyorsunuz, sübaptan lastik şişiyor. Biz de orada kişiye maske veriyoruz. Maske dediğim şey pozitif basınçlı bir hava aleti. Uyurken, yatarken maske, bir maske takıyor. O maske oradaki darlığı dinlemiyor. Havayı basıyor. Nereye? Akciğere basıyor. Dolayısıyla kişinin oksijeni yükseliyor, daha rahat uyuyor, bomba gibi kalkıyor. Bu hastalar çok net bir defa direnç gösteriyorlar. Ben maske kullanmam diyorlar. Doktor kes beni, ameliyat et beni kurtar, maske taktırma diyor. Şimdi böyle bir hastalık ki Esra Hanım. Evet. Hani bir atasözümüz vardı. Elinizde çekiç varsa dünyayı çivi zannedersiniz. Bana gelir, ben kulak boğaz uzmanıyım ya, keseceğim ya, ameliyat ederim. Diş hekimine gider, diş hekimi aparey takar. İşe yarıyor mu? Bazı vakalarda yarıyor. Ne yapıyor? Biraz önce anlattığım mekanizmayla dilin açılmasını, ağzın açılmasının önüne geçiyor. Ne yapıyor? Üst çene ile alt çene arasında bir aparey takıyor. Alt çene arkaya gitmiyor. Böylelikle dil arkaya gitmiyor. Bir şekilde bunu çözüyoruz. Veya çok popüler bir ameliyattı. Bir zamanlar çok yapılırdı.
ciddi bir apne cerrahisi yapılırdı. Yani UPP dediğimiz ameliyat yapılıyor. Olabildiği kadar yapmıyoruz artık. Niye yapmıyoruz? Çünkü yaptığımız, kestiğimiz her şey aslında gerekli olan şey. Yani küçük dilde gerekli, damakta gerekli, hepsi gerekli. Altın anahtar nedir? Bunların tümünde altın anahtar CPAP dediğimiz maskedir. Ameliyatın başarı oranı %50. Ama siz apne skoru 50 olan kişiyi ameliyat ettiniz, mükemmel bir ameliyat yaptınız, 25'e düşürdünüz apne skorunu. 20'nin üstündeki bütün skorlarda risk aynıdır. Dolayısıyla yüksek risklerde, yüksek apne skorlarda mutlak maske, daha düşük skorlarda görebildiğimiz basit cerrahi önlemle düzelebilecek şeylerde de basit cerrahi uygulamalardan yanayız. Ama bir koşul var, yaşam biçimini mutlaka düzeltmeliyiz. Yaşam biçimini değiştirmek derken şunu örnek vereyim. Yayın arasında konuştuk. Hayvanlar da horluyor. Tabii. Mesela bizim köpeğimiz Diego, kurt köpeği kilo aldı, kısırlaştırdık, horluyordu. Ve şimdi yürütmeye başladık. Bir yaklaşık 10 kilo verdi, horlaması kesildi. Yani aslında kilo vermek her türlü koşulda insanların horlamaktan da koruyor diyorsunuz. Ama unutmayın, apne hastaları kolay kolay kilo veremez. Apne hastalarının kilo vermesi için mutlak CPAP yani maskenin kullanmasına fayda var. Maskesini kullansın, kilosunu versin, yaşam biçimini değiştirsin, orasını burasını da kolay kolay kestirmesin. Çok teşekkür Ben ederim. teşekkür Profesör Doktor Dilaver Özturan, sağlığım için her şeye katıldınız. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, sağlığım için her şey devam ediyor. Gene birbirinden önemli konularla.